Arglwydd Iesu Grist. O, mae'n arag o'n dod. Na ni. Na fo. Dyna o'n ddod mewn. Na fo. Iawn, croeso chi yma yn enw'n Arglwydd Iesu Grist. Bore newydd a chyfle newydd i addoli Duw efo'n gilydd. Gadwch chi ni weddio. O Dduw yn tad a thad yn Arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch yn fawr i ti am fore newydd. Da ni'n diolch eto am yr haul, yn diolch am fedru rhyfeddu at ogoniant drygredigeth di. A da ni'n diolch Dduw yn tad am yr iechyd sydd ganddo ni i ddod at yn gilydd y bore yma. Da ni'n gweddio bydd yr amser, yn amser lliw ti, yn bresennol a ni'n teimlo dy bresenoldeb ni. Da ni o Dduw yn tad yn dymuno dy fod ti yn siarad efo ni ac yn rhoi help i ni fedru daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Felly, da ni'n rhoi'n hunain yn dy ddwylo di yn ddiolchgar am y cyfle newydd y bore yma i ddod ger bron gorsedd gras efo dy bobl di i ganmol yn Arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gofyn felly am dy gwmni, am dy gymorth, am dy fendith, ac am i dy air ble bynnag mae'n cael ei bregethu y bore yma. Am i dy air di fod dan fendith arbennig os gweli di fod yn dda. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn Arglwydd angoredwr da. Amen. Chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. Mae'r gwyliau wedi dechrau. Wel, heno, da ni yn cyfarfod yn siop manna. Dwi'n credu am y tro ola dros yr haf rwan. A mi fyddwn ni'n edrych ar Exodus pennod 35. Felly, os ydych chi ddarllen Exodus 35 cyn dod, fydd hynny yn gret. Nos Fercher cyfarfod gweddi yng Nghartref Eirin a Sera. A wedyn dysil nesa, da ni'n disgwyl bydd Eirin yn arwain Gwasanaeth yn y bore dysil nesa. Mae'r ysgol Sul yn cael gwyliau hefyd dros yr haf. Ac wedyn, da ni'n gobeithio bydd Duw yn dda wrthon ni, byddwn ni'n cael bendith wrth i ni feddwl am yr haf, am y gwyliau. Byddwn ni'n cael bendith os da ni yma neu yn mynd ffwrdd. Os da ni'n mynd ffwrdd a cael bendith, gawn ni ddod nôl a rhannu y fendith efo yn gilydd. Mae Rhodri bore yma yn Cildwrn. Mae'n siŵr bod o'n pregethu erbyn hyn, achos mae roedfa'n cychwyn am 10. A Eirin yr un modd. Mae Eirin yn eglwys bach yn pregethu. A maen nhw'n cychwyn am 10, felly bydd Eirin mae'n siŵr o fod yn pregethu erbyn hyn. Felly gweddio bydd Duw yn ei ras yn bendithio fan yna. Dyna ni. Dyna'r coeddiadau. Da ni am ganu 2 emyn efo yn gilydd. Yn gyntaf, o dewch i'r dyfroedd. Mae garddwyr isio glaw. Mae ffermwyr isio glaw. Dwi'n siŵr ydyn ni isio glaw, ond o dewch i'r dyfroedd. Dyma'r dydd, dyfroedd Duw. Eseia 55 di sail yr emyn yma. O dewch i'r dyfroedd, dyma'r dydd, yr arglwydd sydd yn galw, tragwyddol ras yr arglwydd ior, sydd fel y môr yn llanw, heb werth nac arian, dewch yn awr. Mae golyd mawr trigaredd. Meddyliwch am fel mae'r byd yn rhoi gwerth ar wahanol bethau. Does dim rhaid ni ddod â dim byd. Achos mae y fath gyfoeth gan Dduw yn y nefoedd. Mae golyd mawr trigaredd a'i wyneb ar yr eog rai maddeuant a'i ymgeledd. Wedyn ni ganu yr emyn yma, newn ni ganu'n arall sydd yn sôn am mor rhyfeddol ydy ffyddlondeb Duw, am dy ffyddlondeb arglwydd, molaf di, am gariad tad mor fawr a beri byth. Pwy yw fi? Dyma'r syndod. Pa beth yw dyn i ti i'w gofio? Pwy yw fi bod brenin cariad i mi'n ffrind? Pwy yw fi mae mi gael tyner 8? A dewch i ni godi i ganu efo'n gilydd.
Da ni yn diolch dy fod ti mor ffyddlon. Brenin cariad o'i ti. Yn archoffeiriad gyda'r tad, yn heiriolwr y fri. A da ni'n diolch y bore yma felly, yn bod ni'n cael dod i dy ganmol di, Iesu, yn bod ni'n cael dod i ddeud yn dda amdana ti, a cael dod i blygu ger bron dy air. Da ni'n gofyn felly y bydd dy air rwan yn fwyd i'n heneidiau, achos da ni yn gweddio hyn ar sail y rhenest i ar groes yn mwyn ni. Amen. Wel, dwi am ddarllen o lyfr y Salmau, Salm 119 i ddechrau. Yna ddarlleniad arall bellach ymlaen, a mae Salm 119 reit yng nghanol Beibl. A mae y salm hira, a dwi ddim am ddarllen y salm i gyd, dwi jyst am ddarllen 16 adnod cyntaf. Thema fawr y salm yma ydy gair Duw, mor wych, mor gymaint o help ydy gair Duw. Gwyn ei byd, y rhai perffaith ei ffordd, y rhai sy'n rhodio yng nghyfraith yr arglwydd. Gwyn ei byd, y rhai sy'n cadw ei farnedigaethau ac yn ceisio ef a'i holl galon. Y rhai nad ydynt wedi gwneud unrhyw ddrwg, ond sy'n rhodio yn ei ffyrdd ef. A rwyt ti wedi gwneud dy ofynion yn ddeddfau i'w cadw'n ddyfal. O, na allwn gerdded yn unionsyth a chadw dy ddeddfau. Yna, ni'n cywlyddur os cadwaf y llygaid ar dy holl orchmynion. Beth glodforaf di a chalon gywir, wrth i mi ddysgu am dy farnau cyfiawn, fe gadwaf dy ddeddfau, paid am gadael yn llwyr. Sut y ceidwr ifanc ei lwybr yn lân, trwy gadw dy air di. Beth geisiais di am holl galon, paid a gadael i mi wyro oddi wrth orchmynion. Tysorais dy eiriau yn fy nghalon, rhag i mi bechu yn dy erbyn. Bendigedig wyt ti, o arglwydd, disg i mi dy ddeddfau. Bym yn ailadrodd am gwefusau holl farnau dy enau. Ar hyd ffordd dy farnedigaethau, cefais lawenydd sydd i'w chlaw pob cyfaith. Byddaf yn myfyrio ar dy ofynion di, ac yn cadw dy lwybrau o flaen fy llygaid. Byddaf yn ymhyfrydu yn dy ddeddfau, ac nid anghofiaf dy air. Dyma air yr arglwydd. Reit, mae'n amser gwyliau. Felly chi'r plant, ydych chi'n edrych ymlaen at fynd ffwrdd o gwbl? Ydych? Ia, ydych chi'n cael mynd i ffwrdd a gwneud gwahanol bethau, gweld gwahanol bethau. Chydig wythnosau yn ôl, ges i fynd i ffwrdd, ges i a Gwenan fynd ffwrdd am chydig bach o wyliau, ac un o'r pethau ges i fynd i fan lle oedden nhw'n cadw adar, a o'n i'n cael tynnu lluniau'r adar yma. Felly dwi wedi dod â rhai lluniau i chi. Dyma chi yr aderyn cyntaf. Rwan,
falle fyddwn ni ddim yn gweld yr aderyn yma yn y wlad yma, ond falle bod Rebecca draw yn Awstralia yn gweld yr aderyn yma. Siw'n yn gwybod be di o? Sorry? Na. Kookaburra ydi o. Kookaburra. Reit, mae'n enw rhyfeddol yn dydi, Kookaburra. Yn debyg oherwydd y sŵn mae o yn ei wneud. Dwi'n mynd i drio dynwared y sŵn mae o'n wneud. Ond dyna un aderyn weles i, ac oedd yn hedfan yn gwmpas y llew. Ac oedd y dyn yn trio gael yn ôl, ac oedd yn gwrthod dod yn ôl, oedd yn hedfan ffwrdd trwy'r amser. Ond, anyway, wedyn yr ail un. Rwan, eryr o ryw fath ydi hwn. A be ydi eryr ceg llyffant. Frog-mouthed eagle. Achos bod ei geg o yn rhyw geg llydan a pan mae'n agor, mae'n edrych ydi bach fel ceg llyffant. Hwn eto rhywbeth newn ni ddim gweld, ond falle bydde Rebecca'n gweld. Achos yn aderyn allan yn Awstralia. Ond rwan, mae'r aderyn nesaf yn un sydd yn Ewrop, ond da ni'n gweld o lot yn y wlad yma. A mae hwn, be ydych chi'n meddwl ydi hwn? Na, dim cweith. Mae o'n sicr yn dylluan. Mae'n dylluan, a mae'n edrych fel sy'n gen efo glustia fanna, dydy, ond mae hon yn dylluan anferth. Mae'n dylluan fawr iawn. A dyna beth yw'r enw yn Gymraeg, dylluan fawr. Y dylluan fawr, neu yn Saesneg, oherwydd bod hi mor fawr, maen nhw'n galw o'n eagle owl. Dyna ddim ysgu? O, reit. Di'r pethau clustiau yma ddim yn gweithio'n iawn gynnau. Da iawn ti, reit. Gyd i farcio ychwanegol am hynny. Reit. Y nesaf. Newch chi weld hon yn y wlad yma. Dyma'r un da chi'n fwy tebyg o weld yn y wlad yma. Tylluan wen. Tylluan wen. Neu yn Saesneg? Rwy'n yn gwybod yn Saesneg? Na, dim snowy owl. Ie, barn owl. Dyna fo, barn owl. Wedyn, mae yna un aderyn arall dwi eisiau ddangos i chi. A dwi efo'r aderyn yna. Pa'r un di ar aderyn, ie. Mae yna gwcwr ochr yma, a wedyn, be di hwnna ar ochr arall? Eryr aur ydy hwnna. Eryr aur ydy hwnna. Un o'r rhai mwyaf o'r eryrod. A mae o yn aderyn mawr iawn. Mae'n eitha trwm. O'n i'n gorfod i ddalo fan yna. A mae o... a'i adenydd, pan mae adenydd o allan, mae'n gallu bod dros 6 troedfedd ar draws. Rwan, ffeindiwch chi rywun sydd yn 6 troedfedd o daldra, a meddyliwch am hwnna wedi cael ei roi ar ei ochr, felly ynde. Mae'n gallu mynd fyny dros 7 troedfedd i ddweud y gwir. So, pan mae hyw o garreg lwyd yma, gallwch chi ddychmygu y maint, felly ynde. Eryr aur, a ges i ddal yr eryr aur. A ddech chi'n bod, mae eryr aur, mae'n aderyn cry. Gyda fo big fawr fanne, a mae'n defnyddio pig i rwygo cig pan mae o efo rhywbeth, ond y peth mwyaf amdano fo, y mwyaf peryglus am yr eryr, ydy y cryfangau. Chi'n gallu gweld nhw fanne, y cryfangau fanne, efo wynedd hir. A fysen nhw, mae'r gwynedd yna mor gryf, fysen nhw'n gallu mynd trwy, sef o'n glanio'r eich carch chi ac yn gwasgu, fysen nhw'n mynd trwy fetel eich carch chi. Mae'n gallu codi llwynog a gafr. Maen nhw weithiau yn ymosod ac yn cymryd gafr ifanc a'i codi nhw
a'i lladd nhw efo'r cryfangau. A sy'n hawdd iawn fanna, sef o wedi gallu rhwygo mraich chi ffwrdd yn reit hawdd. Ac felly, mwyn amddiffyn y mraich chi, o'n i'n cael gwisgo'r faneg yna. Yn sicr fysen i ddim eisiau fo'n glanio ar y mraich heb bod y faneg yna. Mae'r faneg yna cael ei roi i amddiffyn. Mae faneg lledr a tu mewn i'r lledr mae yna stwff, ceflar maen nhw'n galw fo, stwff sydd yn golygu bod o yn cadw y gwynedd allan o mraich chi. So yn bwysig pan o'n i'n dal yr eryr bod gennau rhywbeth i amddiffyn y mraich chi yn does. Mae amddiffyn yn hynny yn beth hynod o bwysig. Mae amddiffyn yn hynny yn hynod o bwysig. Pan ydych chi'n mynd allan yn yr haul y gwyliau yma, mi fyddwch chi yn rhoi eli haul ar eich gwyneb ac ar eich breichiau yn byddwch chi i amddiffyn eich breichiau. Da ni'n amddiffyn yn hynny'n rhag perygl. Rwan, fel Cristnogion, fel pobl sy'n dilyn Iesu Grist, mae Duw wedi rhoi un peth sydd yn help mawr i ni i amddiffyn yn hynny. Nes i ddarllen Salm 119 o'r dechrau fanna, sydd yn sôn am mor rhyfeddol, mor arbennig ydy gair Duw, mor arbennig ydy'r Beibl i ni. A un adnod yn y salm yna, mae'n adnod enwog iawn, Salm 119, adnod 105, pa falle bod chi wedi cael dysgu hon o'r blaen. Mae dy eiriau di yn lamp i'm traed ac yn goleuo fy llwybr. Yn y nos, os di'n dywyll, da ni ddim eisiau baglu, so da ni'n cael torch neu lamp i oleuo y ffordd. Wel, gair Duw, y geiriau yma da ni'n gael yn y Beibl, mae mor bwysig. Felly, adeg y gwyliau yma gallwch chi'n gwneud lot o bethau. Beth am i chi hefyd gymryd rhywfaint o amser yn darllen y Beibl i gael gweld pethau da sydd gan Dduw i'n helpu ni. Sy'n trodd Iesu Grist mewn lle peryglus iawn oedd y diafol yn trio demtio fo. A ffordd nath Iesu Grist ateb y diafol, bob tro oedd y diafol yn trio demtio fo, oedd dyma fo yn defnyddio adnodau o'r Beibl i ateb y diafol a dweud na. Felly, mae'r Beibl ma'n werthfawr, a dyma mewn gwirionedd dwi'n mynd i sôn amdano fo bore yma wrth i mi bregethu. Ni'n siŵr gall chi ddeall dipyn o be fyddai'n sôn amdano fo bellach ymlaen. Felly, da ni am ganu emyn sydd yn sôn am pa mor gynorthwyol ydy'r Beibl. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd dy heulawd Duw. Anreg gan Dduw i'n amddiffyn ni. Dengys hwn y ffordd i farw, ond dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden Drist, ond dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist a'r penillion sydd yn dilyn.
yn tad, da ni yn diolch i ti, dy fod ti mor hael. Ti'n rhoi pob mas o'n rhegion i ni. Ti'n rhoi iechyd i ni. Ti'n rhoi cread rhyfeddol yma i ni fyw ynddo fo. Da ni yn cael bwyd bob dydd, cartre i fyw ynddo fo. A cymaint o bethau da. Da ni'n cofio Dduw tad, mae rhodd fwyaf roddais ti erioed oedd dy fab yr arglwydd Iesu Grist i farw trosto ni ar y groes ac i atgyfodi i'n cyfiawnhau ni. Ac o, da ni'n diolch i ti am y cariad yma. Ddaeth ar arglwydd Iesu Grist o ogoniant y nefoedd i iselder y ddeiar. A diodde'r fath farwolaeth ofnadwy trosto ni. Da ni diolch o Dduw tad am iddo fo wynebu'r tywyllwch na does dim rhaid i ni fod yn ofni'r tywyllwch trygwyddol hwnnw. Da ni diolch am i fod o trwy i ras wedi cymeryd yn beie ar ei gefn ei hunan. Dy fod ti y bore yma'n gwenu arno ni. A dy fod ti yn dymuno i ni brofi dy ddaioni a dy fendithion o'r newydd. A da ni'n diolch o Dduw tad. Gystal a dy fod ti wedi rhoi dy fab. Ti wedi rhoi'r gair i ni. Ti wedi rhoi Beibl i ni. I ni gael darllen am dy wirioneddau mawr di ac am ffordd y bywyd. Ac yn ni gael dod i adnabod i'n well trwy'r gair. A ti wedi rhoi'r ysbryd glân i'n harwain ni ac i agor yn llygaid a'n meddyliau. A da ni felly o Dduw tad y bore yma. Yn gofyn i ti eto faddau yn beie. Ac yn gofyn i ti o Dduw tad bore yma wneud i siarad efo ni trwy'r gair. Gad iddo fo fod wir yn helpu ni wrth i ni feddwl am yr haf a'r cyfan sydd yn blaen ni. Da ni diolch fod y aer wedi bod yn cael ei bregethu bore yma yn Cildwrn trwy Rhodri ac yn Eglwys Bach trwy Eirin. A da ni'n diolch o Dduw tad fod y aer yn cael ei bregethu mewn man eraill ar hyd a lled yn gwlad a'n byd ni. Bendithia dy aer i dy bobl a gad i laweroedd clywed yr alwad i droi at yr arglwydd Iesu Grist yn dyddiau ni. Da ni'n meddwl am yr haf, y cyfle fydd mewn gwersylloedd i rai gael dysgu mwy am dy air di. A da ni'n gweddio dy fendith yn arbennig ar Rhodri wrth iddo fo baratoi i arwain gwersyll yr haf yma. Bydd eraill ohono ni cael mynd i gynadleddau. A da ni'n dymuno bydd dy fendith ar y cynadleddau hynny. Ac y bydd rheini yn dwyn ffrwyth yn ein calonau ni. Ond y bore yma o dad, da ni eisiau clywed dy air di. Felly tyrd, nid mwyn i ni fedru deall mwy a'n pennau, ond mwyn i ni o Dduw tad fod yn calon yn agored i ti weithio yn bywydau ni a gwneud lles i ni a thrwyddo ni. Clywn ni felly, os da ni'n gweddio'r cyfan trwy heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyn i ni droi fyfyrion y gair, dwi eisiau i ni gael un darlleniad bach arall a wedyn ewn ni ganu emyn. Y tro yma yn darllen o llythyr at yr Hebreaid a'r 4 bennod. A dechrau darllen yn adnod 12. Llythyr at yr Hebreaid. Mae o tudalen 242 yn y Beibl Cymraeg Newydd, dwi'n meddwl. A just ychydig adnodau ar ddiwedd y bennod, adnod 12. Mae gair Duw yn fyw a grymus, a mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r mer, ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Nid oes dim a grewyd yn gyddiedig o'i olwg, ond y mae pob peth yn agored, ac wedi ei ddinoethi o flaen llygaid yr un yr ydym ni i roi cyfrif iddo. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd, sef Iesu, mab Duw. Gadewch i ni lynu wrth ein cyffes.
Canis nid archoffeiriad heb allu cuddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio am holl peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly gadewch i nenesau mewn hyder at orsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Dyma air yr arglwydd. Mi ganon ni emyn cyn troi at i fyfyrion y gair. A mae syched ar fy nghalon heddiw am gael gwir fwynhau dyfroedd hyfryd ffynon Bethlem. Mae yna stori yn y Beibl am Dafydd. Cyn iddo fod ddod yn frenin, oedd yn gorfod cuddio achos oedd Saul y brenin oedd o'i flaen yn trio i ddalo, trio i laddo. Ac un tro pan oedd o'n cuddio ymhell o'i gartre, oedd o'n meddwl am flas y dŵr oedd yn Bethlehem lle oedd o wedi fagu. Mae'n dweud, fyswn i wrth y modd yn cael diod o dŵr yna. A dyma dau o'i filwyr yn mynd yn ddirgel yn y nos a cael dŵr iddo fo, oedd yn surprise iddo fo. Ond da ni'n gwybod bod y Beibl, pan mae Duw'n siarad trwy ysbryd glân efo ni, fel dŵr hyfryd. Mae syched ar fy nghalon heddiw yn cael gwir fwynhau dyfroedd hyfryd, ffynon Bethlem, dyfroedd gloyw sy'n parhau. Fe cawn hynny ymlaen mi gerddon ar fy nhaith. Gnewch hon yn weddi rwan wrth i ni droi at y gair. Wel, dwi am i ni droi at yr adran yna yn Hebreaid, os Beiblau gynnwch chi, yn Hebreaid penod 4 ac adnod 12 ymlaen. A mae gair Duw yn fyw a grymus. Mae'r gwyliau wedi cyrraedd i rhai ohonoch chi sydd yn gweithio, mae'n amser i anadlu, mae'n amser i orffwys. Falle amser i oedi a chael cyfle i newid meddwl. Enwedig i athrawon a chi'r plant, felly mae'n gyfle i wneud rhywbeth gwahanol yn dydy. Ac i amryw fydd yna gyfle i fynd ffwrdd.
gweld pethau newydd, gweld pethau gwahanol, cael profiadau newydd, amser i wneud pethau amrywiol. Ti'n meddwl beth ydych chi'n edrych ymlaen at i wneud? Ydych chi'n edrych ymlaen at i weld? Dwi eisiau awgrymu i chi, mae un pethau gallwch chi wneud ac y dylech chi efallai. Wel, mi fyswn i'ch yn annog chi i wneud hyn. Cymwch y cyfle i wrando be mae Duw yn ei ddeud. Treiliwch eich amser tawel efo'r Beibl, chydig bach yn fwy ar y deg. Achos bod chi'n gorfod rhithro i wneud rhywbeth, rhithro i fynd rhywle. Cymwch eich amser i feddwl yn wyddodigar. Os gan Duw rhywbeth i ddeud wrthych chi? Dwi'n gwybod bod nifer ohonoch chi'n mynd i wersylloedd Cristnogol neu gynhadledd. Gweddiwch bydd Duw yn siarad efo chi. I soniau fwy am hyn mewn chydig. Mae llythyr at yr Hebreid yn dechrau'n sôn am Dduw yn siarad, yn dydy? Mewn llawer dull a llawer modd a llefarodd Duw gynt wrth yr anafiaid trwy'r proffwydi, ond y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthym ni mewn mab. A geiriau pobl yn gallu effeithio arno ni, dydyn? Maen nhw'n gallu aros efo ni. Sticks and stones may break your bones, may break my bones, but words will never hurt me. Rhyw bennill oedden ni'n deud pan oedden ni'n blant, pan oedd plant eraill yn deud pethau cas wrthon ni. Ond diolch yn wir, mae geiriau yn brifo. Weithiau mae geiriau ni wedi brifo rhyw rei eraill. Mae geiriau hefyd yn gallu'n calonogi ni. Maen nhw'n gallu bod neiriau sy'n dod â llawenydd, dod â heddwch i ni. Ond yn y llythyr at yr Hebreaid, da ni clywed am eiriau gwahanol. Geiriau Duw i hynna. A mae'r llythyr yn y bedwaredd benod, mae'n uniaethu gair Duw efo'r Beibl. Be mae Duw'n dweud efo be dyn ni'n ffeindio yn y Beibl. Yr Hen Testament a trwy'r apostolion, y Testament Newydd hefyd, yn dod yn air Duw i ni. Felly, os ni'n gofyn i chi pryd ar eich chi glywed Duw yn siarad efo chi ddwytha, gallwn ni ddeud, wel, cwpl o funudau nôl, pan o'n i darllen fan yma. Roedd Duw yn siarad, achos i air oeddech chi yn ei glywed. Iddewon oedd yn derbyn y llythyr yma. Oedden nhw wedi dechrau dilyn yr arglwydd Iesu. Yn wir, oedden nhw wrth dilyn Iesu wedi wynebu pob math o bethau, ond wrth i amser fynd ymlaen, oedd yna fwy a mwy o broblemau'n codi. Yn arbennig oedd eu cyd Iddewon nhw yn dweud, drychwch, da chi ddim yn wir yn Iddewon rwan, da chi'n gwadu eich traddodiad. Ac oedden nhw'n gwneud bywyd yn anodd i'r Cristnogion. A'r temptasiwn oedd i'r Cristnogion, wel, naillai cuddio'r ffaith, oedden nhw'n isio deud wrth bobl bod nhw'n Gristnogion. Mae weithiau ar wyliau, falle bod ni ddim eisiau gwneud un rhy amlwg bod ni'n Gristnogion. Da ni eisiau rhyw guddio chydig bach. Cymryd gwyliau o fod yn Gristion am chydig bach. Neu, yn waith fyth, mi oedd yna rai ohonyn nhw yn bygwth, neu mewn peryg o beidio dilyn yr arglwydd Iesu ddim mwy. Mewn peryg o roi heibio bod yn Gristnogion. Ac felly mae'r llythyr yma yn deud, drychwch. Os ydych chi'n gwrando ar eiriau pobl, beth am air Duw? Beth am beth mae Duw yn ei ddeud? Mae hwn yn air gwahanol, mae'n fwy sylweddol, mae'n fwy arwyddocaol. Mae hwn yn cael dylanwad ag effaith ydy hwnt i unrhyw beth glywch chi gan unrhyw un arall. A mae'r llythyr yma yn annog yr Iddewon yma. Felly, i wrando ar yr hyn mae Duw yn ei ddeud. Peth cyntaf i mi sôn amdano fo, mae'n air bywiol. Yn air bywiol. Mae gair Duw yn fyw a grymus. Flynyddoedd yn ôl, oedd yna raglen ar y teledu, Treasure Hunt. A beth gynnwch chi? Oedd bod yna rhyw gwpl yn y stiwdio yn cael rhyw gliwiau ac oedden nhw'n deud y cliwiau wrth
neu gweithio allan beth y cliwiau'n dweud, a oedd rhain yn cael ei dweud wrth Annika Rice. Oedd mewn helicopter yn hedfan o gwmpas y lle. Ac wrth iddi hi hedfan o un man i'r llall, yn dilyn y cliwiau, oedd hi'n cyrraedd rhyw le ac oedd yna gliw arall yn dod. Ac un tro, oedd un o'r cliwiau wedi arwain hi i le lle oedd yna lot o fodelau cwyr fel Madame Tussauds. Dyna lle oedd hi yn mynd rownd a oedd hi'n gweld model o brenin Harri'r Wythfed, model cwyr rhyfeddol life-size felly ynde. Model o Muhammad Ali, ac yn y blaen oedd hi'n mynd rownd ac yn sydyn dyma'n edrych ar un model. A dyma'r model yn dechrau siarad efo hi. Rhywun wedi gwisgo fyny fel yma, ac oedd o yn fyw, a dyma hi'n neidio allan o'i chroen felly ynde. Gwahaniaeth rhwng rhywbeth cwyr sy'n jyst yn fodel, a person go iawn sy'n gallu siarad. A da ni'n gallu meddwl bod y Beibl yn llyfr digon diddorol, rhai rhannau'n eitha boring falle, rhai rhannau reit anodd. Ond mae gair Duw yn fywiol, ac ar adegau mae'r gair yma yn dod yn fyw i ni mewn rhyw ffordd. Mae gair Duw yn fyw a grymus, mae'n llymach na'r un cleddyf daifiniog, yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r mer, y barnu bwriadau meddyliau'r galon. Mae'n gwneud rhywbeth na all yr un llawfeddyg i wneud. Mae sôn fama am y cymalau a'r mer, ydych chi'n gwybod, y joints. Wel, welsoch chi yr eryr yna a'r crafangau, a ydych chi'n gallu dychmygu'r crafangau yna yn mynd ac yn rhwygo'r esgyrn oddi wrth ei gilydd. Gan y blaen. A mae'r ysbryd yn dod trwy y gair, mae'n dangos i ni beth sydd yn ein calonnau ni. A da ni'n ffeindio, yn ytrach na bod ni'n darllen y Beibl, bod y Beibl yn darllen ni. Mae yna lwyth o enghreifftiau yn y Beibl. Ar ddydd y Pentecost, oedd Pedr yn pregethu gair Duw, oedd yn dyfynnu o'r Hen Testament am yr hyn oedd y Meseia mynd i fod, a fel oedd yr Hen Testament i dweud bydd y Meseia yn atgyfodi ar bob mae'n sylweddoli. Da ni wedi gwrthod y Meseia. Pan glywson hyn fe'i dwysbigwyd yn ei calon, dod allan wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth yn nawn ni gyfeillion? Nid yw stori oedd y Beibl iddyn nhw, ond yn sydyn oedd o'n reality ac yn gwneud rhywbeth yn eu calonau nhw. Yn i gyd, dwi wedi sôn fwy nag unwaith yn y gorffennol am y brenin Dafydd, a'r modd oedd o wedi pechu efo Bathsheba, a Nathan yn dod ato fo ac yn adrodd ddameg y Dafydd, hynna'n gyfiawn iawn, mae'r dyn sydd wedi gwneud hyn, mae'n heiddi marw. A Nathan yn troi ato fo, ti yw y gŵr. A deitha fo be oedd o wedi wneud. A Dafydd yn gwybod, mae hyn yn wir. Mae hyn yn real. Yna gymaint o'n siarad. Jona yn mynd i Nineve, dinas aniwiol, lle oedd pobl ddim yn deall beth oedd yn iawn a beth oedd yn ddrwg. Heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, meddai'r Beibl. A Jona yn mynd yn o'i bregethu a dweud, mae Duw wedi gweld eich drygion eich, mae'n mynd i farnu'r lle. A dyma'r bobl yn clywed, a hyd yn oed y brenin yn clywed. A dyma nhw'n plygu mewn llach lianau lludw a gweddio bydde Duw'n maddau nhw yn edifarhau. Hynny di, mae pobl ddrwg hyd yn oed yn gallu cael ei argyhoeddi. Herod. Bod o ddim wedi gwrando, oedd Herod wedi arestio Ioan Fedyddiwr. Oedd ei wraig o eisiau efo ladd Ioan, ond oedd o braidd yn ofni. Roedd ar Herod ofn Ioan am ei fod yn gwybod mae gŵr cyfiawn y sanctaidd ydoedd. Roedd yn ei gadw dan warchodeth, byddai'n gwrando arno'n llawen, ei fod ar ôl gwrando mewn penbleth fawr, mewn dryswch. So oedd Ioan yn deud wrtho fo, beth oedd Duw yn ei ddisgwyl.
Beth da ni'n ffeindio, fel dwi'n dweud, ydy, da ni'n darllen gair Duw yma, sydyn, a hwn fel sef yn siarad amdana i. Da ni'n gwrando ar bregus. A mae'n digwydd fwy nag unwaith i mi. Mae rhywun wedi dod fyny ar ddiwedd pregaeth y gofyn mi, os rhywun wedi bod yn siarad efo ti amdana i. Nid achos mod i wedi gwybod unrhyw beth amdanyn nhw, ond oedd be oedd yn cael ei dynnu allan o'r gair yn treiddio i'w calonnau nhw. Ac oedden nhw'n dweud, a hwn amdana i. Ac yn gorfodi nhw i ymateb. Achos pa mae'n digwydd, fel Anig yr Ais efo'r dyn yn yr amgueddfa yna, mae'n gallu'n dychrynnu. Mae'n gallu'n dychrynnu. Ar y llaw arall, mae'n gallu'n calonogi ni. Os gan rhywbeth i ddeud wrthon ni yr haf yma, efallai am y ffordd da ni'n byw. Os na rhywbeth sydd angen i ni newid yn ein bywyd ni. Os na rhywbeth sydd eisiau i ni edifarhau amdano fo. Os na rhywun, falle da ni wedi gwneud cam efo nhw, dylen ni fynd a gofyn iddyn nhw am faddeuant a cheisio cael cymod. Neu rhywun sydd wedi gwneud cam â ni a bod ni angen mynd at nhw a cheisio cymod. Os bod ni'n gwybod bod na rhywbeth rhyngddo ni yn nhw. Neu falle bod na ryw addewid yn y Beibl. A da ni ddim wedi cymryd yr addewid o ddifri. A chymod, os ydych chi a chi'n ddrwg, yn rhoi rhoddo'n da eich plant, pa faint mwy rhydd eich tad yr ysbryd glân i'r rhai o fan o ganddo. Gwaith yr ysbryd yn calonnau ni. Be fedrwn ni glywed fan yma sydd yn mynd i siarad efo ni? Rydych chi'n ei weddio mewn gynhadledd, mewn gwersyll, yn bersonol, fan yma yn gwasanaethau. Bod y fath yn einiad yn dod ar air Duw, bod o'n fyw i ni. Yr ail beth i chi feddwl amdano fo. Y rheswm i fod o'n air byw ydy mae gair y Duw byw ydy o. Gair y Duw byw. Chi'n gweld fan yma, nid oes dim agrewyd yn guddiedig o'i olwg, ond mae pob peth na agored wedi ddinoethio flaen llygaid yr un yr ydym ni i roi cyfrif iddo. Mae yna Dduw, a Duw sydd wedi siarad trwy'r gair yma. A da ni'n gwybod bod pan mae Duw'n siarad mae pethau'n digwydd. Dywedodd Duw yn y dechreuad, bydded goleuni. Cyn i Dduw ddeud hynny, doedd na ddim golen a tywyll, doedd na ddim coch na glas na melyn. Ond yn sydyn, doedd na oleuni. Mae'r gair Duw, pan mae Duw'n siarad, mae'n beth rhyfeddol o rymus. A mae Duw yn gweld ac yn gwybod yn sefyllfa ni. Mae'n gwybod beth sydd angen arno ni. Mae'n gwybod beth sydd angen ar yr eglwys. Oedd yr eglwys fore. Chi'n modd, oedd Duw ar waith yn rymus yn yr eglwys fore. Dych chi'n cofio fel oedd nhw yn Jerusalem, nid oedd neb anghennus neu plith. Byddai pawb oedd yn berchnogion tiroedd neu dau yn ei gwerthu a dod ar tal am y pethau y werthyd a'i roi wrth draed yr apostolion a rhenid i bawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Oedd na ryw ysbryd rhyfeddol yn yr eglwys. Un o'r rhai oedd wedi gwerthu i eiddo oedd Barnabas. Nid yna oedd ei enw fo, mi gafodd o'r enw yna gan yr apostolion achos ystyr Barnabas ydy mab anogeth. A oedd pobl yn dweud, meddyliwch am Barnabas. Mor hael mae wedi bod. A felly dyma Ananias a Saffeira wedyn yn dod. Sa'n ni'n licio chydig bach o hynny. Sa'n ni'n licio sy'n pobl yn dweud yn dda amdano ni. A dyma nhw'n mynd â'i gwerthu darn o dir, ond well ni beidio rhoi cyfan i ffwrdd. Nawn ni gadw chydig bach ar ôl rhag ofn bod ni angen o, ond nawn ni ddeud bod ni wedi rhoi'r cyfan. Oedd y Duw byw yn gweld
A Pedr yn dweud wrth Ananias, sut y rhoddais le yn dy feddwl y fath weithred? Nid wrth ddynion y dywedais gelwydd, ond wrth y Dduw. Ond barn ei bwriadau'r galon. Nid i bai oedd cadw peth o'r arian, ond deud bod nhw wedi rhoi'r cyfan mwyn iddyn nhw gael gogoniant. Mwyn iddyn nhw ddwyn gogoniant Duw oddi arno fo felly. Wrth gwrs mae'n hawdd iawn i ni fod yn negyddol a meddwl am Dduw yn gwylio ni braidd. Wel, chi'n bod fel da ni'n deud wrth yn plant, mae Sean Corn yn gwylio ac os fyddi di blentyn drwg, fydd o'n dod gan rhegion i ti dolyg. Wel na, nid fel ne ma hi. Mae Dyw'n gwybod yn iawn. A mae Duw Islam yn gwylio ein barn i ni, yndi. Dyna'r math o Dduw sydd gan Islam. Ond mae Duw yn gweld ni ac yn gwylio ni mwyn yn bendithio ni. Mae arglwydd. Rwyt wedi fy chwilio am adnabod. Gwyddos di pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi, rwyt wedi deall fy meddwl o bell. Rwyt wedi mesur fy ngherdded am gorffwys, ac rwyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd, fod nid oes air ar fy nhafod, heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. A'r Duw mae'n gweld be di ymateb yng nghalon ni. Ryw ddydd, dwi'n rhoi cyfrif iddo fo am hynny. A fyddwn ni byth yn gallu deud i fod yn anheg. Fyddwn ni byth yn gallu deud yn bod ni'n cael cam. Dyma'r tyst ffyddlon a gwir. A dyma pan bod Iesu mor hall difedniadaeth o'r Pharisëaid. Yn allanol, oedd rhain ni'n ymddangos yn bobl mor ddiwiol. Ond oedd eu calonnau nhw'n bell o be ddylen nhw ddod. Llawn balchder a hynna'n gyfiawnder. A mae yna sôn yn llyfr datguddiad yn does. Yn mhenod 20. Gwelais y meirw yn fawr a bach yn sefyll o flaen yr orsedd ac agorwyd y llyfrau. Be oedd y llyfrau yn dweud? Oedd y llyfrau yn adrodd hanes yn bywyd ni. Be oedden ni wedi wneud? Yna agorwyd llyfr arall, sef llyfr y bywyd. A barnwyd y meirw ar sail yr hyn oedd yn ysgrifenedig yn y llyfrau yn ôl ei gweithredoedd, ond pwy bynnag ni chafwyd ei enw'n ysgrifenedig yn llyfr y bywyd, fe'i bwriwyd i'r llyn tân. Yn gweld, be mae'r llythyr yma yr Hebreaid yn ddeud ydy, mae esgyluso be mae Duw yn ddeud. Dych chi ond yn gwneud niwed difrifol i chi'ch hunan? Dych chi'n tynnu ymaith eich gobaith? Be sy'n ganddo chi obeithio ond efo? Ond tywyllwch os dych chi'n gwrthod y gair sy'n eich gwahodd chi i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A gwrth i ni ddod wedyn a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Yna mae rhywbeth yn digwydd oherwydd dio ddim jyst yn air bywiol, dio ddim jyst yn air y Duw byw, ond mae'n air o ras. Mae'n air o orsedd gras. Dyma'r hyn sy'n gwneud yn Duw ni'n wahanol i Dduw Islam. Mae'n dod o ener archoffeiriad trigarog. Mae gennym ni archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd sef Iesu mab Duw. Felly, gallwn ni ymddiried ynddo fo, achos os ydy i argyhoeddiad o yn dod fel bod ni yn meddwl bod i ar ben arno ni, dio ddim yn mynd i'ch gadael chi fan yna. Mae'n mynd i ddeud wrthych chi drychwch. Mae gynna i faddeuant i'w roed. Mae gynna i drigaredd i'w estyn allan ato chi. Dwi wedi mynd eich mwyn chi o'r nefoedd i'r ddaear. Nid ar chyffeiriad heb allu cydioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond sydd wedi demtio am hob peth yn yr un modd â ni. Eto heb bechod, bore yma o'n i'n darllen yn amser tawel am demtiad yr arglwydd Iesu Grist yn yr anialwch.
Beth bynnag da ni yn ei wynebu ran temtasiwn, mae o wedi wynebu temtasiwn mwy gwaith. Pam? Achos da ni'n rhoi mewn i'r temtasiwn ydyn ni. Cyn bod chi ddim yn rhy galed arno ni, da ni'n rhoi mewn. Bydd rhai ohono ni'n Aberystwyth yr haf yma ar gyfer y genhadledd. A rai blynyddoedd yn ôl oedd yna storm fawr di taro Aberystwyth. Ac ar y prom oedd, be o'n yn galw'r bandstand wedi cael i chwalu. Oedd na ryw fan lle oedd pobl yn cael cysgodi eistedd ac edrych allan ar y môr. Oedd hwnnw wedi chwalu. Oedd pobl wedi bod yn adeiladu'r prom ac oedd tyllau mawr yn y prom. Ond oedd na greigiau ar y traeth ac oedd y creigiau ddim wedi malu o gwbl. Oedd pobl wedi adeiladu wedi rhoi fewn yn sydyn, ond oedd y creigiau wedi gallu gwrthsefyll y tonau i gyd ac oedden nhw'n dal yna. A felly mae Iesu wedi wynebu temtasiwn ac yn ytrach na ni yn rhoi mewn. Mae wedi wynebu holl rym y diafol i'r eithaf. Efallai mae'r man lle oedd y diafol ar ei gryfaf, oedd yng ngardd Gesemane. Yr arglwydd yn Iesu'n dweud, os na ryw ffordd arall? Ond na, nid yr hynna fan a fi, ond yr hynna weli di. Ac am I fod o wedi demtio ac yn gwybod beth ydy temtasiwn, mae'n gallu'n cynorthwyo ni. Ac y fwy na jyst yn cynorthwyo ni, mae'n gallu'n gwaredu ni. Achos mae wedi cymeryd yn beiau ar ei gefn ei hunan. Mae o heb bechod ac yn archoffeiriad yn cynrychioli ni ger bron y tad. Ac felly, gallwn ni nesau at orsedd y gras. A gofyn I Dduw siarad efo ni, please. Dwed y gair dwi angen I glywed heddiw. Rho'r fath awdurdod I dy air fel y bydd o yn wir yn fy newid I fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Dyma ddylai'n gweddu ni fod o sul I sul. Yn gweddu dros Rhodri, mae'n cael gwyliau wsos nesaf yma'n dydi. Mae'n cael chydig o wyliau. Gadwch chi'n ei weddio bod y gwyliau'n orffwys da iddo fo. A bod yn dod nôl yng ngrym yr ysbryd glân wedi I adnewyddu yn ysbrydolau air o'n dod yn air o'r nef. Achos bod Duw yn ei ras wedi eneinio fo. A gadwch chi'n ei weddio bod yn clustio ni'n agored I glywed a'n calonau ni yn barod I ymateb I'r hyn mae Duw yn ei ddeud. Gair bywiol, y gair Duw byw, sydd yn air o ras a trai fel chi a fi. Beth am I ni ganu emyn? Falle cyn canu'r emyn, gai jyst eich annog, chi'n eich calonog I chi. Mae'r Beibl yn sôn weithiau am ambell I le lle mae'r gras yma ddeiant yma'n dod yn real iawn. Y wraig yn eddaliwyd mewn godeineb yn Ioan pennod 5. Dwi'n gwybod maen nhw'n deud bod hwn yn rhywbeth sydd wedi cael ei ychwanegu i'r Beibl yn ddiweddarach, ond da ni'n gallu deall byddai Iesu Grist yn deud hyn. Oedd y wraig yma wedi cael ei dal mewn godeineb a maen nhw'n dod a hi'n barod I Iesu chyndemnio hi fel bod nhw'n ei llybyddio hi. A Iesu'n deud, pwy bynnag sy'n ddi bechod geith o daflu'r gar gyntaf. Dim ond un di bechod oedd yna, Iesu hun. Bydde fo efo'r hawl I daflu'r gar gyntaf. Ond na, maen nhw I gyd yn diflannu a wedyn mae'n deud wrth y wraig, ble mae'r rhain sy'n dy gyhyddo di? Ond nid oes neb wedi dy gondemnio, meddai hithau neb, syr. Meddai Iesu, nid o'i finnau'n dy gondemnio chwaith.
dos, ac o hyn allan paid a phechu mwyach. Mae dyna ysbryd Crist. Pedr, a'i galon o'n torri am iddo fo wadu'r arglwydd Iesu. Simon fab John, a wyt ti'n fy ngharu? Arglwydd, fe wyddos ti bob peth ac rwyt ti'n gwybod fy bod yn dy garu di. A Iesu'n dweud, wel, dwi'n madde, a mae gynnau rhywbeth gwersfawr i ti wneud. Gofala am fy nefaid, gofala am fy wyn. Gadwch i ni felly yr haf yma weddio a nesau at orsedd gras i Dduw siarad efo ni. Beth bynnag mae hynny yn mynd i olygu yn ein bywydau ni wedyn. Mi gawn ni ganu. Fel arfer cyn pregeth fydden ni'n rhoi'r emyn yma allan, ond arglwydd tyrd, a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd aer. Plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, trawsnewidiau ni ar dyddelw. Fel bod golau Cris yn llywyrchu'n glir yn ein cariad ni. A mewn gweithredoedd ffydd, yn bywyd ni'n cael ei newid felly, arglwydd tyrd, llwyddo anom ni dy fwriadau di y dogoniant. Arglwydd, ti sydd wedi rhoi i ni lygaid i ni fedru darllen dy air di. Ti sydd wedi rhoi ni glistiau i ni glywed dy air di.
Ti sydd wedi creu'r trafod i rai agor y gair a phregethu'r gair dan fendith y nef. Gwyddewn tad o ti wedi rhoi ni galonau i ni fedru ymateb i'r gair. Os gwali di fod yn dda, a wneud i yn ystod y mis nesaf trwy'r gwyliau yma, a wneud i roi cyfle i ni wrando a chlywed ac ymateb. Yn einiad y air, fel yn bod ni o ddewn tad yn cael yn hadnewyddu gogoniant i dy enw. Amen.